La princesa Mako de Japón ha dejado de formar parte de la familia imperial del país de forma oficial tras contraer matrimonio este martes con Keiko Muro, un compañero de la universidad que no pertenece a la alta sociedad. La boda no se ha regido por la ceremonia tradicional imperial reservada a los miembros de la familia, pues con esta unión Mako ha certificado la salida de la alta sociedad japonesa. De hecho, ni siquiera ha sido un enlace civil, porque la pareja tampoco ha ido al registro para inscribir su matrimonio. En su lugar, los funcionarios de la Agencia de la Casa Imperial han enviado los papeles en su nombre para evitarles el paseo ante las cámaras y no dar lugar a más escenas polémicas. Eso sí, ambos han comparecido ante medio centenar de medios de comunicación en un hotel de Tokio, donde la que fuera princesa ha incidido en lo importante que es su ya esposo para ella. Mako, sobrina mayor del actual emperador Naruhito e hija mayor del príncipe heredero Fumihito, ha culminado al fin con años de tensión sobre el enlace con Komuro.